Алакөлден чыктык. Алакөл өтө унады. Өтө керемет көл экен. Суу деген өтө шугунду. Мендерлейт таптасындагы барлык элементтердин баары бар экен өттөн башка. Ээмиз деген осындай керемет жана жумсак болуп калды. Алла тагала шыпасын берсин. Осындай әдемі жерге, керемет емдік қасиеті бар жерге алып келгенімізге үлкен үлкен Аллаға шүкір. Ал енді біздің бармаған жеріміз шығыс қабырғамыз. Алла бердіп жолымызды оңғартсын. Өскеменге, одан әрі Атанқарағайға Алла тағала жол амандығын берсін. Жоңғар Алатау. Қаншама ұзын сол жылады. Ар жағы Қытай. Жоңғар Алатауды. Бір жағы Қазақстан, ар жағы Қытай. Алматы облысының шекарасынан шығып, Шығыс Қазақстан облысының территориясына келдік. Қазір Аягөз ауданының территориясына келе жатырмыз. Енді Семей ары қарай Өскемен.
Аягөзгө келдик. Сөйтсек, биздин Аманжол баламыз дүкөн ашып койду. Содан энди Аманжолдун дүкөнүн савдасын жасап атырбыз. Ал сәттүлүк. Мына жаксырым экен. Ауылга барып көп жомой. Әтет Аманжол дүкөн ашсын. Салкындай экен. Старт топталып жүр. Шыгыска келгенден кийин күндүн салкындыгын көрсөтөйүн деп атыр экен. Дала деген қараңғы, алдымызда қалба тауы болу керек.